Bhí cruinniú teaghlaigh ag mam agus dad lena báistí ag bord na cisteanna. Bhí sé ar intin ag na tuismitheoirí dul ar leitheanta saoire im mbliana. Ní dheacha siad ar saoire an oiread toisc nach raibh an táirgead acu, agus bheadh an árteist á dhéanamh ag pól an saoire dár gcionn. Dír dad ar na páistí féachant ar phacáistí saoire ar an idirlíon. Toisc go rachadh an teaghlach chuig an gníomhar a taisteal ag an deireadh seachtaine. An deireadh seachtaine ina dhiaidh sin, chua an teaghlach go léir isteach sa gníomhar a taisteal. Bhí cinenne déanta acu. Dúirt dad gurb é Malaga an áit ar roinnig na páistí. Dúirt an bhain leo go raibh rogha mór óstán ann, agus go raibh ionadaí acu an sin chomh maith. Thaispeáin siad cúpla óstán dóibh, agus phioc aine an ceann leis na háisina a bear. D'imigh an tam go tapa agus níor a bhfada gur tháinig na leitheanta saoire. Thuirling an Teitleán ag airfort Bhailge, agus bhuail an teas muinteoirí hé chomh luath sa dtág siad an Teitleán. Bíonntach an teirbhís a fuair siad ón ionadaí taisteal. Cuireadh aontas orthu an chuaigh a raibh sé ag fannacht orthu taobh amuid den chríochbhart. Chuir sé fáilte rompu agus thug sé a uimhir go háin dóibh. Bhí tuirse ar bhám i ndiaidh an turais, agus bhí si ag tnú go mór lena scí a ligean ar feadh tamhail. Leath a súile le thuafás nuair a tháinig si an seomra. Ní raibh an labba cóirithe agus bhí an áit ina praseach. Bhí dad ar dearg bhuile agus labhair sé leis an bháilteoir faoi. Duine sé dó go raibh siad míshásta agus go raibh óstán eile uathu. Chuir mam gléach ar an ionadaí ag chun gearán a dhéanamh. Níor a bhada gur tháinig an tionadaí chun cabhair a thabhairt do mhuinteoirí hé. Ba mhór an brón a bhí air. Ghabh sé leithscéal dóibh faoin rud a tharla. Bhíonnig sé go raibh stailc ar siúl ag an am sin, agus go raibh é sin cúis na Fadhbanna go léir. Thug sé rogha de chúpla óstán eile dóibh. Tugadh uascráidú saor an aisce dóibh, agus dúrú leo go mbeadh áiseanna níos fearr san óstán nua. Cuireadh tús ceart leis na leitheanta saoire níos deireanaí an lá sin san óstán nua. Bíonntach an túscráidú é. Bhí linn snámha príomháideach acu le cathaoireach a gréine. Bhain muinteoirí hé antaitneamh as an tíre, agus as an bríomháideacht a bhí acu ann. Cheap mam go raibh sé go hiantach, agus bhí dad a smaoinemh gur olc an ghaí nach séideann do dhuine éigean.